Tamoni bagoi hai patimung pati kahangki nauka rokbo aswk hamtaya tei nauka o je poriman borok tisana tongmani aswkni kwbang khe borok tisamani pore limit cross wngoi thangka o nauka ni tei o nauka twio dubinani nangkha nauka bisingo twi hamani yak orono nauka twio dubio tei lukurok o nauka o kajak lukurok bebak no twio kulogo tei baksa ba rwtugui manya o jorao baksa ba kwbangma sak derajak o twio kwrwkmani bagui. Tei bo sai manjaka o nauka o kanai rokni thani kaisa bo life jacket kwrwi phiaba tini o jorao bongthani life jacket tongkha khe borok no rwtugui mankhamo borok no tisanani borok no help khlainani belai kheno chuba thokamo phiaba o jorao borok ni thani life jacket kwrwini bagui borok bebak no twio kwrwkbaikha tei baksa bo o jorao rwtukmani wngwi tongjak. Ke bo ani channel o kwtar wngwi tongkha khe norok channel no subscribe khlainani tapok di haino kwtar kwtar video manani bagui like share comment bo khlainani tapok di.